Abla? Abla evde misin? Seda? Seda? Abla neredeydin? Okula gelecektin ya o gün. Ödül törenine. Ama yoktun. Sana en ihtiyacım olan zamanda yoktun. Neden? Bacım ben konuşacağız. Anlatacaklarım var sana. Anlat. Gerçekten önemli mazeretin neymiş çok merak ediyorum. Anlatsana. Hadi. Seda ne oluyor? Senin neyin var anlamıyorum ki. Ömer bugün o kızla evlenme teklif etti. Ödül töreninde herkesin gözü önünde. Demek ki neymiş? Ben onun umurunda falan değilmişim.